abasikaba bacha aba MCAs bospi intua manyete una nabo babwato bwanzanyo bone nasomo MCA oito bwekerenyo bakamusikiro chigoro bakamumeka akabe speaker ntoko bagana nambye mono unabona ali Nyamira otobwato mu governor nero togatwaro mu speaker kurwa se a constituency ya North Mogran ayina mayo salama be nendere ndasenge incho musiko yako rugorunka mahati umusiko yo gorukunyabaro Tadius oikaransire tekeruka nanga ikaransire ngakilia karana ainge speaker Nyamira muma yeto musiko de na gorukumusioni jena majority akabe nominated MCA kona incha senge chuko ligiriria nenda senge chubu anchani ngatebana tigatutiri mbogero chia bo mate ikonge elinde tolio mo MCA korwororo toko bwadera no musiko oro Doris laba MCAs bali bade mwaro bara se county assembly ya Nyamira toende to petition ya IBC elinde tonyora an extra chance uneli tuwaede musioli umwana nara okoro kunyamali nyamali njikoicha omuskoyo ase list eli tuwa chieto toka deposit ase IBC ekaroba achole to muswati Doris asaba swati naro enge number 1 ase youth we naro number 1 igaba skeba minto toise koruchi kura se UDA yone ne twanyola karukane umukurati oyolega iga na inchikinde korubo isanga umusikenya barukane korubo isanga umuskoyo korugwe nana ngayena na ndoje umwana oli korugwe nana koruitu wensi no muisanga bono ntuto kubori ibintu byospi tobeke nyomba na kia bande bakoba aina maya gusana mabe inere sab twengwaka omuskoli ogorukungara no yominto omuskoli ogorugushem no yominto omuskoli ogorukwa Philip Masenge watu wa colleagues nere nenu musani omonene sana abanda abonsi pi bakoboli kerokia ekereng ni marafiki zangu abantu bamindopi tutakula tipo bebonde boss lakini bone keroncho lile mwancho lete na UDA mukange kerogo 2022 UDA keroge kemo ase Nyamira county ngima la kimuroche nimbeti support a candidate ya UDA igobona magoso na kolire noemba liba kongongora kurumambi mpaka marogo bamulo jingongo serabali ekero mambia ekoba buna tuachorire omo MCA o UPA o yule ndugu yani UPA nende mo mate ne party leader ya UPA igakoro kwa musinyalibu konye mo mate na nere party leader ndidende omusko yondanye tekobe party leader yae kaki nkuba sabasa maskani ya manene nkuba sabasa maskani ya manene abange na ba smart mamas muswati na bakwani abana mbara abayiribane umwana o my sister nalikira abana batatu 3 abande tanya kubalikira mwara na bagwa ndalie kerenyo batabwati soni no ene chisi nini no mwana onde nalikira umwana onde ko KWS ko request na nanya ko bakonya tete mubwaterabu mtubwate mipango yoko ba assist nende na ba assist nenjera mutamanyeti bali dio to ba bere tai hoyo tuanchire to ba bere kiara mama itike to ba ko
chikura toko ega toko sabana maskani gose barabo bengo kwana so umugako ndete mutene nigaiga mutebi ali nega kona morojo muskoyo kai kara mugwana maoga berna maoga nonyamba ni molkorora kiga yati yamba tebi mugano umuskoyo Francis Amenya uboli chikura 20 years emiaka 20 tanya koera koru 2007 ekero to wato muskoyo ngoro Wilfred Ombui agatema egasinya naende 2013 ekero moske okoro Charles Mongalege ni makuti lili makuti achete dando moskoyo agatenena nenda akabugwa ekamawe kanene 2017 jeta ngo support na ina abone chikura lakini agatema nenda agakeranse itebe kintunde isato ntoigwa na ina basikaba mintu ono naende 2022 ekera ngo support omosko mintonka Isaac njeta ngo support naende lujina mumanyete naenda agakeranse mwegwete na ganete meta karu 50-50 omugako ekero na tebe tigo na bede challenge na UDA bagandebe ndige candidate ya kirata tano kugere mwana no nkaenda nkamubugolia ngakuwa na nere litanga ni akanga agantebe nataka soa ase party ko UDA agantebe no chire kuligio mugavano ito UPA ekara ndoro raga iko ulia kama tebina ki tobu atibesa taibalo debeti aba motebeti go kiara muligereti no inche karon kunyarati na moikera bone kana ta kongakere simya onde na bono na nchire ngoja kumusangi lero morocho berikien ebikoro tobyoga begete obyasoga te chiusira amaziko molizana yani tukamubwata no bwanzani obonene obwanzani bwekene paka tuamusu kilitwa muikiriga ekiagera noene tempa yaye metakaro kwa rusilie chikura se miaka 20 nonye nkate ikoikaransika abande tu aruseti mo 2013 onyasaga nzanga be speaker doano musbati oliko no rwanse kubona na kibono chiba sityenga na kichatu megete lakini omwako yero konrek olemerei ga kia sobu atani obonene balibo spina ba minto bakubole taiboigo lakini omwako oyo 20 years oni bye bintu kolire tabu atikende yonsi pi gaki monje mo tumobwatsie mwanje tumobwatsie nyoro kianga maoko gaki asobwanje mbali moleke sonaro goro na basabire omuskolia onye mumanye tikonyore university eli achire konyora yachire banyeri rusironga so ekera na irana nkanda nende nkebereria na igekora yajete moinari umujumbo ulio icha agatebane university ekore tune constitution igawanda icha se class kia nelinde mosomie taiboigo mogo tochora na mogo chora menya elila chikuruanerere kerenyo
Hiyo ndio kazi ambayo tunastahili kuifanya. Hakuna kazi nyingine. Unachipande chikonyora chito konyora chabekuru chibasabuya mbono nena ndete ngachirania koruga alichabera ochanyamsi kwenda mabariri mpaka Nyamaiya Moino neyende korusa atombe ende mpaka Isinta echigo soka mpaka Gitara nende twetoli gichibesa toro isiye goruma gwagwa ende mpaka Lyomegeso Kenya iga ali magwagwa nebintu byonsi birakorekane engakindo mujumbe bono iga ntoibone nabasikabamini nekero tubwate serikali properly ili tuwachorete 2022 serikali kituwachorete ta UDA. So kwa hivyo ni lazima tushirikiane elinde to make sure nebinde byakorekane tigamba tebigentekemo omanyete osemo manyete ase abantu baligere irimo no niga asitu no Mugrango. In fact moiso to anda West Mugrango asegi ujitei bantu mbai kongorana abantu bonse bibaja bagere na gochekereni ase constituency ya North Mugrango. Moiso to anda ali Nyansionga hakuna kitu abantu bati mugete wano yaki mutambo aterere titoro muskoyo na kigo sabantu barangire wansera ba MCS nabasika barule kisi teko bega siento mwasende gaki. I'm just appealing to you yani ko basaba mbabu ade chimbera na rora bangine garba tena mbabu chimbera bako na ba kamba bwate chindero asa maskani manene chikura to bwate ne 2027 14 days korwono iga echobo MCA na be speaker Nyamira omo MCA ga kolega sia Nyamira igo muntu tayo togo chora utalia se ballot ndio na maskami aya ngoro kiango pale ngaba kwa ni moske Silvano Sosoro